Регионта сад тытакансемпе пахчаҫӑсен эрни иртет. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑра пурӑнакансемпе тӗл пулнӑ май шӑпах ыйтусене хускатрӗ. Чӑваш Енре 354 000 сад-пахча шутланать. Сад пӗрлешӗвӗсем ытларах Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар районӗсенче вырнаҫнӑ. Шел, юхӑннисем йышлӑ. 6000 гектар ҫинче паян 57 проценчӗ кӑна ӗҫлесе пырать. Марина Егорова Лапсарти пахчаҫӑсен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Унта вӗсен 188 ҫӗр пайӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе усӑ курса сад пӗрлешӗвӗн ҫулӗсене юсаттарасшӑн, дачӑсене ҫутӑ кӗртесшӗн. Шел пулин те Сергей Артамонов ку программӑна сад пӗрлешӗвӗсем валли пӑхса хӑварман терӗ. Мошенник пек ҫынсем халь ҫав пахча ҫимӗҫ хуҫалӑхӗсене кӗрсе кайма пикенчӗҫ. Унта кӗрсе каяҫҫӗ те, протоколсем хӑйсем майлӑ тӑваҫҫӗ те, хӑйсене регистрировать тӑваҫҫӗ те пӗтӗм укҫана пуҫтарса тухса каяҫҫӗ. А пирӗн пулӑшу ҫав шалти ӗҫсен министерстви урлӑ пулӑшу ҫук. Эпир ҫав протоколсене гражданла общественнӑй суд урлӑ пирӗн решенийӗсем те пур, веҫех пур. А айӑп тыттараймастпӑр. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов шалти ӗҫсен министерствипе ку ыйтупа ӗҫлесе пӑхма шантарчӗ. Ҫапах та сад-пахчаҫӑсен хастарлӑхӗ пулмалла терӗ. Олег Николаевпа сӳтсе яврӑмӑр ку ыйтусене. Вӑтара тӗрӗс тунӑ тесе вот шыв кӗртессипе пӗр рабочи группа терӗмӗр эпир. Свет кӗртессипе тепӗр рабочи группа, ҫулсем тӑвассипе тепре. Ик эрне хушшинче пӗр сире ҫавсем пек министерствӑсене, инициативный группӑсене сирӗнсене яра призывне сӳтсе яватӑр кашнине. Пуҫланӑ япалана эпир ӑна точно чарӑнмапӑр халь. Ҫавӑнпа эсир ыйту парса пыни вӑл пире тоже кирлӗ. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн преподавателӗсем ҫырла, пахча ҫимӗҫ ӳстерес ыйтупа кӑсӑкланаҫҫӗ, студентсене ҫак ӗҫе хутшӑнтараҫҫӗ. Сергей Геннадьевичран эпӗ ыйту патӑм, мӗнле паян лару-тӑру сад ӳстерес енӗпе, продукцине епле тирпейлеме пулать и патшалӑх мӗнле пулӑшу паянхи кун сад ӳстерекенсене мӗнле пулӑшать сад ӳстерекенсене. Хушма хуҫалӑхра тӑрӑшакансем малалла аталанса фермер хуҫалӑхӗ те уҫма пултараҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсем республикӑра сахал мар. Хастарсене вӗрентес тӗллевпе фермерсен шкулӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех вӗсем 50 тӗрлӗ пулӑшу программипе усӑ курса тӗрлӗ субсиди илме пултарни пирки каласа кӑтартрӗ Сергей Артамонов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.